A zohpa chhihtha y lâna to lymâ pi ta, kei chi leipa Reverend K. Laichhuahzy chhao, KTP in charge chhao, kô 2020 liata vaw to na ta, cha daihti liata KTP a duana nata KTP Week, KTP a pathina hâta zy vaw tlô thei ta eima châ vâta, a ly ngaita pi ta, KTP member zydua hnohta eima Beipa Zisu Krista moh ta chibai ei cha bu ei. KTP a duana ei sy sari nata ei thôhna nata KTP hâta he biepipa miakha atakô cha hmâ pi ta, Abeipa ta biepipa maniah piepa he na byhnâ châ mah ei tahpa châ ta, atakô ta kahrôpipa coronavirus COVID-19 daihti liata he biepipa eima hnei he a vaw hmi ngaita, eima biepipa raotuh awpa ta eima pastor hry liata Reverend S. Vabeikhokheih a hawh pi ta, eima hawhna zy pachâ peimawh ngaita ta, a daihti ta liata maniah vaw rao papuapa ta, maniah vaw chhuah noh khai ta, KTP moh chhao ta a ly ngaita pi ta, a hnohta alyna bie eima reih. Ano deikua cha vâdua chhi kaw ta, atakô liana heta KTP a duana nata a pathina hâta week deikua coronavirus pasana hri vâna heta kô hro ta eima chuna hawhta a chu theipa vaw châ lei ta, ano deikua cha eima biepipa thei thlâh chôta branch to zy ta eima theina hawhta eima branch amâna hawhta achhuah nohna vaw hneipa vaw châ pi ta, chanô chata tiama ngaita ta eima daihti no châ liata Abeipa rônah nawpa ta, Abeipa nata eima chyhsa heihzy châta byhnâ châ eima chhuah châpa a peimawh kaw. Athai penawh zy ta eima daihti zy he su thôh lâta za pachâ ta, hâti daihti, satlia laihsana daihti, machâ daihti ta za pachâ ta, hâti penawh zydua ta ei vaw satlia ti tala aw tahpa ta, satlia awpa kaw vâ kaw ei ta, ama châ pi ta, ei satlia no kha la, ei laihsa no kha la tei ta, cha châ khiahta la eima daihti pha châ he KTP daihti, satlia laihsa daihti he châ ta, he daihti liata byhnâ châ thei leipa, machâ tawhta byhnâ châ he la chi ta la ma y ngâ na sôna pia vâ zy ta, ano deikua la eima theina zy, eima sona zy, eima thaina zy mo hro châta byhnâ châ awpa ta, maniah awtuhpa Khazohpa, ano chei ngei chhao khizaw châta byhnâ châ awpa ta za pakhy khai ta, abeina nata biehneina zydua za siesai ta za pakhytuhpa hawhta, keimo chhao eima chyhsa heihzy châta eima daihti a tyh lymâ hawhta, mo hro châta byhnâ châ awpa ta, Abraham biepipa liana khata na heihna tawhta, na chhôhkha tawhta pua la rai cha mosa aw la cha sie la, cha liana chata na chi zy cha hu hi ta chai ta, na byhnâ na châ na tahpa hawhta, Abraham chhôhkha byhnâ châ nawpa ta a pakhy byuh hawhta keimo chhao eima daihti phapa zy, eima thaina zy, eima sôna pia zy, mo hro châta byhnâ châ aw he, eima biepipa nata eima daihti hmâ he a vaw hmi ngaita. Pachâ tei nata khizaw liana heta chyhsa rônahpa biehnei kawpa zy, hmotao thei kawpa zy a chu tei ta, chyhsa ta ama thaina zy, ama rônahna zy thata phua tei ta, châhrasala chyhsa ta pahno thlâh tei vei. Khizaw liata ama pahno thlâh penawh la, mo hro châta byhnâ châta a mo a pie khai penawh zy he khizaw ta ama pahno tei. Florence Nightingale zy, ano châta a dyuh daihti liata mo hro châta a pie khaituhpa zy, Africa pha nawpa ta ano thaina nata thatlôna zydua a pie khaituhpa David Livingstone zy, chahawhta Mahatma Gandhi a ngiapâ leipa zy chhao, India râh liana chhao ta Mother Teresa zy, riethei a panô zy châta a hmâ khainapa mo hro châta byhnâ châna kha, khizaw ta pahno thlâh ei ta, ama ngiana zy lôzy ama bô tei. Chahawhta na, nâ kei, eima daihti pha chô heta, khizaw châta, Abeipa rônah nawpa ta, byhnâ châ rawpa ta, khâpa lôbô ma bô vei ma chhao. Eima daihti na châ liata lôbô pha kawpa bô awpa ta he biepipa heta, eima palôhru lia bie reih sala, eima theina tao theina zydua ta Abeipa he chakaopa ta, Abeipa rônah nawpa ta, eima râh vaw pha via nawpa ta, a bao via nawpa ta, mo to, branch to liata member to, byhnâ châ chyu awpa ta he eima biepipa heta eima hnohta bie reihpa ta, eima râh nata khizaw châta byhnâ châ rawpa ta, kei vaw chakâ chyu awpa ta, eima Beipa Zisu Krista moh ta eima hrua chyu. Abeipa ta eima khokheina sâh ngaitapa eima hlâ cha bie byhnâ maniah baichha mawh sy. Amen.